Esperanto estas lingvajo. Lingvajo estas cultura afero. Estas arto de homo. Do la internacia lingua exemple estas arto speciale preparita formo de arto. Kai ek de la naskijo Esperanto aperis kiel literatura formo. Kai pentrajo estas lingvajo kai arto. Me credas que ne existas limo inter la lingvajo, la parolata lingvajo kaj la arta esprimo. Me credas que estas nur instancoj de la homa kulturo, manieroj esprimi. Do existas komuna esenco, komuna rilato inter la lingvo kaj la diversaj formoj de arto. Mia nomo estas Josefo Leite. Fakte estas esperanta formo de mia nomo, José Leite de Oliveira Júnior. Fakte tro longa nomo. Mi estas brasilano, mi loĝas en la nordorienta parto de Brazilo, en Fortaleza, kiu estas la ĉefurbo de Cearao. Mi laboras en la universitato, mi estas docento, mi esploras pri semiotiko, la rilaton inter la literaturo kaj la pentroarto. En la universitato mi ankaŭ estas la kunordiganto de la curso de Esperanto, kaj mi consideras min novimpresionisman pentriston. La temo de la exposicio estas impreso kaj identeco inter Cearao kaj Cabo Verde. Temas pri kolekto da 24 pentraĵoj kiuj havas bildojn pri la pejzaĝoj de Cearao, ĉefe de Cearao, mia ŝtato, kaj ankaŭ pri Cabo Verde. Mi uzas la teknikon inspiritan de impressionismo. Do mi estas novo impressionisma pentristo. Kaj mi uzas la acrilican inkon por fari miajn verkojn. Kaj mi aplikas la inkon sur tolaĵo kaj sur kartonon, ne? Fakte estas tre agrable al mi ke vi povas viziti la ekspozicion pere de la interreto. Kaj ĉefe pere de Esperanto. La pentraĵo de la ekspozicio estas aĉetebla. Vi povas kontakti min per la interreto. Sufiĉas ke vi sendu mesaĝon kaj mi respondos al vi kaj kun plezuro mi sendos al vi la verkon de via prefero. Mia retadreso estas en la subteksto de ĉi tiu filmo. Gravas rimarki ke parto de la enspezo mi sendos al la fonduso Paulo Amorim Cardoso, kiu estas fonduso de la Esperanto Asocio de Cearao, farita por apogi la lernantoj de la publika lernejo, kiuj volas lerni, studi Esperanton. Ĉu la pentraĵoj plaĉis al vi? Mi esperas ke jes. Bone. Sed pentraĵo estas arto. Arto estas por la komunikado. Kaj mi atendas vian opinion. Do, sendu al mi vian mesaĝon por kritiki aŭ por aplaŭdi. Mi tre ŝatos ricevi vian opinion per la interreto, ĉu ne? Do,
Mi tre dankas vian viziton. Mi atendas vian mesaĝon. Cara, ĝis revido. Dankon.